أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aytma, yessetma, ssalamu ɛalaykum, azul i kunwi, azul i kunemti, ansuf yes-wen akk wid ɣ-d-ismeḥsisen. Di tedwilt n wass-a, ass-agi srid seg imsezdi n Tirsatin, taɣiwant n Iɛeẓẓugen, deg ugezdu n Tizi Wezzu, ad awen-d-iniɣ azul fell-awen, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen. Ass-agi d ass wis 21 deg waggur n Remḍan, ur ɣ-tessuref ara tegnit i iɛeddan i wakken ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan aggur n Remḍan abeɛda di tallit-agi i nella akka tura, tallit anda yeṭṭuqet waṭṭan, ijuǧǧeg waṭṭan, neɣ yuɣal-d d tamara ɣef yimdanen s umata. Tikkelt-agi, tadwilt n wass-a, d tadwilt i f ara d-mmeslayeɣ ɣef unamek ara neǧǧ aggur n Remḍan. Aggur n Remḍan, yenna-t-id Ṛebbi subḥanahu deg wawal-is, yenna-d: "وأن تصوموا خير لكم." Acku yelha i tazmert n bnadem, yelha i tasa, yelha i wul, yelha i yiẓri, yelha même i lmaɛidda n bnadem. Wagi, bla ma nemmeslay-d kan ɣef wudem unṣib n wasɣan yellan deg-s. Si tama nniḍen, nekkni aql-aɣ d kra n wussan kan ad t-neǧǧ waggur-agi, neɣ ad ɣ-yeǧǧ waggur-agi, yeɛni netta ad iruḥ ur d-yettuɣal ara, meɛna nekkni ma nruḥ daɣen ur d-nettuɣal ara. Ṣafi, wid iɛebden Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala deg waggur n Remḍan ilaq ad kemmlen akken. Ilaq wid yettẓallan ad yili yettẓalla ama di Remḍan ama deffir Remḍan. Wid yettuẓumen ilaq ad yili yettuẓum yiles-is, yesselmed-as waggur n Remḍan amek ara yettuẓum ɣef lɣiba u nnamima, ɣef aṭas n wawalen, ayen akk d-yettemgar yiles n umdan. Aytma, yessetma, nenna-d deg waggur n Remḍan ad d-iqqar Sidna Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d akken win werǧin yeṭṭef iles-is, ur yuẓam ara ɣef yir awal, ɣef yir meslay, ɣef awal n diri, ɣef umeslay n diri, yenna-d ur yesɛi ara fell-as Sidi Ṛebbi taɣawsa ma yella yeǧǧa iman-is i ccer, yeǧǧa iman-is i laẓ d fad ass kamel. Tiɣri-inu n wass-a, bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri dagi d akken ilaq ad neṭṭef deg ufus n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla akken ma nella. Ilaq ad neddukel, ad nemyeɛqal d aytmaten. Ilaq taẓallit-nneɣ ad nebded s-yes. Win yettnadin ad yerwi aḥḍun, abeɛda i taggara-agi llan wid yeṭṭuqquten gar wid iḥemmlen ad rwin aḥḍun ɣef wid yettẓallan, ɣef wid yettamnen s tneslemt abeɛda, nenna-d nekkni d wid yettqadaren akk isɣanen yellan yid-neɣ di tmetti, d wid yettqadaren akk timuɣliwin n yimdanen, d wid yettqadaren akk idelsan n medden, tutlayin n medden. Meɛna wid yettnadin ad sluɣen aḥḍun, ad sluɣen asɣan-nneɣ neɣ ddin-nneɣ, bɣan ad s-d-fken l'image d akken d lekdeb, wigi tezgel-iten tmusni, zeglen daɣen tamusni, tussna. Ttaṭṭafen-d kan kra n wawalen d-yettasen sya u sya di YouTube neɣ d kra n wawalen ur llin ara d imnuda, abeɛda di tesdawiyin neɣ deg yimsezdiyen, deg wannar n unadi n tussna. Aytma, yessetma, nenna-d aggur n Remḍan ɣef tewwura wakken ad ifak. Lfeḍra n useggas-agi tebna ɣef 120 n dinaren neɣ 12000. La ilaq bnadem ad tt-issufeɣ uqbel taẓallit n lɛid tamecṭuḥt. Ɣer kra imusnawen nniḍen deg wasɣan, imusnawen nniḍen di ddin, nnan-d dakken ilaq ad teffeɣ uqbel taẓallit n ṣṣbeḥ neɣ taẓallit n lefjer deg wass n lɛid tamecṭuḥt. Wid yeččan Remḍan aseggas-agi, axaṭer d imuḍan, Ur ttmeslayeɣ ara ɣef wid i t-yeččan axaṭer ḥercen, akken i ttwalin akken nitni, meɛna ad d-meslayeɣ ɣef wid yellan d imuḍan, ur sen-tessuref ara tegnit i wakken ad uẓumen, yugi-yasen ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi i wakken ad uẓumen, ad ṣeddqen fell-as. Wid yuḍnen abeɛda aṭṭan yellan d aṭṭan n lebda, ad xellṣen 6000 ɣef yiwen wass ara yečč deg waggur n Remḍan. Ur c'est pas obligé ad tt-issufeɣ deg Remḍan-agi, yelha ma yekkes-itt akken deg teɛkumt. Ayen ineqsen di teɛkumt d aṭas, meɛna ur tewjib ara i wakken ad teffeɣ lfeḍra-agi neɣ lfidya, akken i s-isemma Lqur'an Lkarim, alamma yezzi-d waggur n Remḍan n useggas i d-iteddun. Ameɛna ilaq ad yili di lɛelm-nwen belli ad teqqim d ṭṭlaba ɣef teɛrurt n umdan, ad teqqim d ṭṭlaba ɣef bnadem yeččan Remḍan, alamma d aggur n Remḍan i d-iteddun. Ma yella yeṭṭef-it Remḍan n useggas i d-iteddun, ilaq ad daɣen ad tt-yeddubli, ad yuẓum yiwwas, yerna ad iṣeddeq fell-as yiwwas, neɣ ad yuẓum yumayen, neɣ ad iṣeddeq ɣef yumayen. 6000 yezmer ad tt-yessufeɣ bnadem daɣenni par tranche. Ma yella aṭas i s-teffeɣ teɛkumt, ur yezmir ara ad tt-issufeɣ ɣef yiwen ubrid, ur s-tessuref ara tegnit i wakken ad tt-issufeɣ ɣef yiwen ubrid, yezmer ad tt-issufeɣ cwiṭ cwiṭ. Lmuhim, ilaq ara ad t-id-yaf waggur n Remḍan n useggas i d-iteddun. Wid i t-yeččan, axaṭer d leqfaza, akkagi llan kra ilemẓiyen ad ten-id-yehdu Rebbi, ččan-t axaṭer am akken ufan-as-d lɛib, ssukksen-as-d i Sidi Rebbi i d-iwejben Remḍan. Aytmaten, Rebbi sebḥanu, asmi i ɣ-d-yebder di Lqur'an ɣef tuẓamin deg waggur n Remḍan, yenna-d: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Wagi yettwara fell-aɣ akken yettwara yakan ɣef wid i ɣ-d-yezwaren ɣer umaḍal, ɣef wid yeddmen asɣan uqbel-nneɣ, ɣef wid iwerten adlis n Sidi Rebbi uqbel-nneɣ, yella akk di ddyanat, s yiwen wudem, si lefjer alamma d lmeɣreb. Akka i t-id-yefreḍ akka Rebbi fell-aneɣ, i t-id-yefreḍ fell-asen. Meɛna nutni ssexbubuḍen, reggwin ciṭṭuḥ deg idelsan-nsen, dɣa rran-t akken i sen-yehwa i yimdanen. Nekkni ilaq ara d-neddem idles yecban wagi, ad t-id-nger ɣer ddin-nneɣ, xaṭer ddin-nneɣ d azedgan d amezdugan. Ddin-nneɣ d-iqqar: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. Aytma yessetma, win yeǧǧa yezger Remḍan-agi, yettayal-as Rebbi takeffart. Meɛna nekkini si tama-w acu ara s-d-iniɣ? Uqbel ad ifak Remḍan, tzemreḍ i wakken ad tkurijiḍ iman-ik. Uqbel ad ifak Remḍan, tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ ɣer Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. D imɣaren, nessen-iten d imɣaren, d timɣarin, d tiyemmatin-nneɣ, d ibabaten-nneɣ, d lejdud-nneɣ, d wid yuḍnen. Nnan-asen d imajjayen neɣ ṭṭebba, ilaq ad teččem. Lecyux n leǧwameɛ ftan-asen-d d leḥram ad tuẓumem, baqi ttuẓumen s tinna n nnif. Amek yiwen iṣeḥḥa, yerḥa, yefka-yas Rebbi lǧehd d ṣṣeḥḥa, yezmer ad iẓum 10 yum ɣef yiwen ubrid, meɛna netta ad yetɛeddi ɣef lḥerma n Remḍan. Akken yesɛa bnadem lkuraj, yetɛedda ɣef lḥerma n Remḍan, yezmer ad yetɛeddi ɣef lḥerma-s netta s timmad-is. Yezmer ad yetɛeddi ɣef lḥerma n medden nniḍen. Yezmer ad yetɛeddi ɣef lḥerma n watmaten-is. Acku Remḍan n Sidi Rebbi s lǧalala-ines, s lqudra-ines, ara yerkeḍ-itt, ur yugad, ur yessetḥa, ur yennefḍaḥ, anef-as ɛad a bnadem. Ad k-yezgel am ulac. Aytmaten, ilaq ad nesḥissef ɣef wussan iɛeddan di leɛmur-nneɣ. Ttɛeddin, ttazzalen am lebraq. Ass-a nella, azekka wissen. Ass-agi aql-aɣ di ddunit, azekka aql-aɣ ddaw wakal. Yelha bnadem ma yella yezwer aɛwin n lxir ara yemmager azekka di laxert-is. Almuhim, srid-agi n wass-a, deg yimsezdi n Tirsatin, di tɣiwant Iɛeẓẓugen, wagi d srid amenzu-inu ara d-greɣ syagi, sya d asawen di lehna, syagi ara d-ggareɣ sridat i d-iteddun, mačči deg Iɣil Mhenni. Wid i d-ittabaɛen, ama deg Iɣil Mhenni, atmaten-iw deg Iɣil Mhenni, neɣ di Tubiret, neɣ di yal tamnaḍt, ansuf yes-wen ɣer Tirsatin, ɣer yimsezdi n Tirsatin, ɣer tegmat, ɣer lemḥibba, ara yennekmalen, ara yennernin, ama nella deg yiwen umḍiq neɣ ulac-aɣ. wulawen-nneɣ ad dduklen, ssridat-agi daɣen ad ɣ-d-ssemliliyen. Ncallah tiswiɛin n lxir ur ɣ-ttfutent ara. Ncallah tiswiɛin n tegmat d lemḥibba ur ɣ-ttfutent ara. Ad nili seg wid irebḥen, seg wid yeẓẓan iswi n lemḥibba, yeẓẓan iswi n tayri, ixeddmen i wakken nnif n Sidi Ṛebbi ad yennerni. Nniɣ-d awal-iw seg wawal n Sidi Ṛebbi, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit. Ṣaḥḥa fṭurkum, ar timlilit lxir. Ssalamu ɛlikum wa raḥmatullah.